这是深入痛问号语哦，上次都学过了。Yes. 然后上次是用很快的讲到水人，动物，水果，然后花朵跟人物品。来，本地体 como esas？ ¿Cómo estás, fruto? Yes, okay, do. ¿Libro estás objeto? Yes. ¿Cay roso estás floro? Yes. ¿Cay banano estás fruto? Yes. ¿Simio estás pesto? Yes. ¿Cay Michelle Obama estás homo? Mm. Scribilo estas objeto. Mm. Junto estas pesto. Ne. No, junto ne estas floro, fructo, homo. Yes. Kai objeto. Kai lampo ne estas pesto, fructo, floro, kai homo. Son gacha. Okay. Q Q 有，你看到啊？没有，画面定格了。等一下。Like nano ne nevo vas movijas。Momente. Oh. QS 还是 ET？ Ili estas unai homoi? 也是我的 Beardo。So la piedo mi vidas kelkai mi vidas kelkai homoi kiom da unu du tri kvar kvin ses sep ok no now no now homoi. Yes，谢娜是，多配，Yes, 开开，sip open，Yes, yes. 一定答应我 sip open，Yes, 开买多多preparto. 还 ili portas maskoi.，yes。开 QESSED La Kyo. vie la vie divina Kio estas ilia por la junaj homoj eblas ke ili estas studentoj. yes. Kaj ne por la du homoj maldekstre. Eblas ili estas mes aĝaj get edzoj. Geedzoj aŭ patroj kaj patrinoj, mi ne scias. Yes, comprende. Kio estas ti? Li estas la kvin li estas la prezidanto de China Ĉinio. Ne, dia nomo. Lia nomo li nomiĝas kiel Xi Jinping.所以中国话你们用自己的读音，是Xi Jinping。
本人能会多读一个个。Xi Jinping. Li estas Xi Jinping. 叫三十 D，政你，治。他是什么？Li estas Vilo？Li estas Presidente de la China Popola Respublico。没事的，对。She, Q estas she. SSG。She estas 杨紫琼。杨紫琼叫做 Michelle Yang。Michelle Yang et Kaidam。我怀念就要加四级。用语，哈哈哈哈哈！求你不能说 “no more Esperante”。Esperante 用 “yang yang yo yo a yo a no yang”。三通你那通，你提啊喏。每天按脑的麦克风好像有问题。有阿诺去米小杨子球，等一下，我把它换成那个可以写的模式。米血呀，我们通常就要写自己，挂号里面写自己。米 CH 就打切，Michelle，米切，米血，米。好像是发类似的音啊，米歇尔。米歇然后四季没有，所以就是阳阳这样子哈。米歇尔杨，在挂号里面是写实习的，对米歇尔，米歇 S A X X T 戴帽子啊，米歇尔杨，T O S S R S S G，，G estas actorino。阿托利诺，米歇尔，OK。Yes, this is restore the elemental nail. Yes, and do not take a cabin. And 屏东屏东 Yes. 啊，不呢？这是 S, this 就是过去式。啊，那这就是 key 跟 key 哦。嗯，再看一次，这可能是先，你有没有去过台北？Yes. 嗯，台北，台北啥街道吗？Yes. Eble estas en stacio. Stacio. Yes. De treno. Yes, I play E D S S. How
and Granda Vendeo. Yes. QSSD. Li estas Xi Jinping. Yes. Okay. Kia estas li? Li estas la presidente de la China Popola Respublico. Yes. Q is that she is that Michelle Yang? Yes. Okay. Q is that she is she is that Aquarino. Yes. Letiano. To be out as me. Tarano, Shingren. Etiano, come with Tata, my comment, shall I do it? So go on, chilling go on. Yes. Bona matino. Nunni canto ambo so. Chivita e edaco. Nunni canto ambo so. Risukuniga ya ho. Now, chicas in here. A bozo cho do a fo, cojo ho ho e yo yo, colo mono o poro, so cho do u fo bozo. Na chicazini, a bozo cho do a fo, cojo ho ho e yo yo, colo mono o poro, so cho do u. 我佛祖，哦，这是实际的十八个啊，啊，像这个 Ben， 你可以帮你吗？Alumetto, Birdo, Serpo, Chapello, Domi, Ezio, Felicia, Gratuli, Giardino, Halloy, Coro, Imagi.Yuna, Yeti, Concerto, Legi, Mielo, Nejo, Oculoi, Pazzo, Rizzo, Supo, Shippo, Turo, Unigi, Wa, Betelo, Zono. Yes, Danko.听这首歌哈。To Pluvas and Pindong Hotel? Yes, yes. Kaivi? Ne. Do ni mankas akvo. Dale. Yes, bedarante. Mimotos.这个歌啊，莫说的歌很多，两大波那马天龙，早安世界语，才会说的这个语言，这个影片呢、啊。
怎么没有声音呢？等一下，是这个麦克风的关系。从头再听一次。再看一次歌词啊。你看图啊不错，看图就是唱歌，去到铁大哭。你看图啊不错，日子困你大呀吼。啊，都七个字，你呢？那你们不离别个嘞？看到你，这是倒转的。你看到别个嘞？那不离，更活泼的。你眼盖呀阿婆错，不离你个嘞，别个嘞？看到你，这是倒转的。快点，可是不要再照顾我。阿罗密陀就是火柴，别都是鸟，这波是鸵鸟，恰贝罗是猫子，多米是坏的睡觉，多米是睡觉，艾希九是结婚，菲迪加是快乐。格拉托里祝贺，加德诺是花园，
Harry 头发。那这个是发生一曲在马子哈 ，Horror 社唱团，你妈第四想象，因为那是年轻 ，Jetty 是弄掉哈 ，Concerto 是演唱会 ，Nicky 就是毒 ，Mino 是蜂蜜 ，Nigel 是下雪，古洛伊。眼睛，因为眼睛是两个，所以骷髅要加一个眼。他走蛇平 ，Rizzo 就是帆 ，Super 是汤 ，Super 是船 ，Turo 是塔 ，Unity 是统一，哇 ，Vetero 就是天气 ，Zono 是区域。那这边有没有问题？应该没有。哎、欸，那那是什么？三通，等我一下。小红。小路通，小路通，你的名字叫小红吗？你的名字叫小红吗？嗯，蔡小红。嗯，蔡小红。刚刚我们讲说哈，那个世界的名称，因为世界名称没有 X Y Z X Y Z 啊，所以那个等一下我看那个答案。像这个答案，这是谁？QD 是谁？小红 QS 是谁？小红 QV Alpha 是谁 ？Yes。QS 是谁？Me as the QS QSSD V as the Me as the 柴小红 No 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 Me dearies QSSD 你看见荧幕上这个人吗？哦、oh.V S 大师习近平，对 ，V S 大师习近平，我们在中国汉里面会做事情，习近平在事情里面是习，对不对 ？Yeah， 近平就没有那个个，你如果加个的话，就人家同就会读习近平个。他还多读的歌，那么世纪的歌是要发出来，可是在，在通常是习近平我们不发音哈。回家，山东 ，Yeah。所以，在这个中国话，我们就用世纪的发音啊，就不加歌，习近平，然后他在后面是他名字。
然后 Kio estas li. Li estas Xi Jinping ge. 嗯 ，Kio 就是讲，不是 Kio 是讲职业。所以 Li estas。Li estas。Presidente. Nesse. Presidente. Então, presidente. De da China Popular. Que o aqui do SSG. Estas.嗯，小红要选哪一个 ？Q 还是 Q？ 嗯 ，Q。Q S 还是？那选 C 还是 D？ C。C S 还是 ？Michelle Yang。Michelle Yang。这个 X。Michelle Yang。嗯，这个 X 就是等于 S 戴帽子哦。Michelle Yang 是。中国汉语就是自己的读音啊，米学阳，然后这个 QS 啊是许，还是 ST 是许，许 ，QS 啊是啊是 ST， 嗯 ，STAS， 现在的这话就是 STAS。像这个最后面 ，CSS Actorino 啊，奥运数一首 ，Actorino，Actorino， 像 MSS 一首一首的里面大的内容，曾经是，现在不是，就 ST 是，曾经是，对，现在不是了。在台湾可以提早退休，所以现在你也是年纪过了。沈路通，马占吉对不对？好，我一下。Yes， 你爱的是马占吉。沈路通。Saluto. Saluto, signorino Chen. Yes. Let's look at the second class. The second class. Okay. The second class is Q. Q.Q 跟 Q 还是，但是后面的括号我们省略掉。Q 可以是讲谁，也可以讲谁，所以 Q 接物。Home。对，通常是这个，我写在这里。音译或爱音。Q 谁？Kio homo estas vi, mi estas ma zhen qi. En xian. 这个 Kio 后面这个哦。啊 ，Kio。Kio 什么 ？Kio estas Kio。Kio 那是什么 ？What is that？ 那是什么啊？后面会加一个 Kio pistol。Q 什么东西？什么？所以他这个 Q homo 是就是什么 ？Q 有两种用法，一种是指人，一种是指东西。物。对，物什么东西 ？Q 是指人 ，Q 指的是东西。但是有时候 Q 也是东西，什么东西？
对 ，kill 什么什么，对。kill us us kill kill us us libra。啊 ，kill us kill kill us libra。Caballero。Caballero。Kill us caballero。Kill us crayono。Yes。Kill us papero。Yes. Kill us lampo. Yes. Kill us tio. Tio estas bildo. Yes. 绘画。对，图画。Kill us tabulo. Yes. Kill us muro. 墙壁。对，墙壁。muro 墙壁。La gran.La Gran Muro 是城长城。长城。La Gran Muro。Yes. Adio estas scribilo 钢笔 scribilo 笔。对，笔啊。Tio estas Tio estas fenestro。窗户，窗户，对 ，porto， 就挨着是 porto， 门，就挨着是 table， 桌子，也是，就挨着是 sedio， 也是蛋糕，椅子，维嘉，你可以帮忙吗？什么？回家，回家方便报名吗？方便，我在家呢，学习呢。回家。是他是米，是他是米，回家。回家。回家是吧？对对。Kio estas tio, tio estas chevalo. Yes. Chevalo. Kio estas floro. Floro. Yes. Tio estas hundo. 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 Tio estas pomo. Pomo. Tio estas kato. Kato. Tio estas plumo.Tio estas plumo. Tio estas plumo. 羽毛笔，钢笔都可以叫 plumo。因为以前的钢笔是羽毛在水下去写的。哦 ，yes. Tio estas， 哎呀，很小那个。Shranko, chu.Tio estas pordo. Oh, oh, 我看一下啊。Tio estas scatolo. Scatolo. Tio estas shranko. Tio estas automobilo. Automobilo. Yes. Tio estas computilo.Yes. 电视机，电视，电 ，computilo。computilo 是电脑。电脑哦 ，computilo 是电脑。tio estas coro。coro。tio estas coro。tio estas muso。muso 是老鼠。tio estas muro。muro 是墙。对墙 ，tio estas pla plafono， plafono 是天花板 ，plafono plafono 是天花板哦 ，tio estas lampo 灯 ，tio estas 灯台灯 ，tio estas lito 床 ，tio estas blanco 是地板好像是吧 ？blanco 是地板，嗯对。Franco 是地板 ，plafono 是天花板。Tio estas arbo，
arbo 树树。对。arbo。哦，这你记得吗？正奇啊，正奇。Yes。你记得这个是什么吗？哪个？这个。Compotillo。Yes。来开，这个是什么？第二次。Tio es, tio es das, 什么？哦 ，scatolo， 哈哈 ，compotillo， 这个对着呢，嗯，呀，这个又忘了，对。Tio es tio， 哪一个老师？这个。啊，这个啊 ，Sharanko， 什么？橱柜 ，Sharanko， 嗯 ，Sharanko。Shranko Tio Esa Shranko Tio Esa 这个是 Automobilo Yes Tio Esa Tio Coro Tio Esa Coro Tio Esa Tio Tio Esa Arbo Tio es tio. Es tio estas 忘了 lamp 不知道，忘记了。提示一下。lamp 啊 ，the lamp lamp 啊，我害怕错 lamp。lamp tio es tio estas 点不上，忘记了老师。天花板叫做天花板哦 ，plafono， 看了就是 plafono。Kio es tio? Kio es tio? Es tio es 我看地板不知道 ，terro 不是 ，planko 哦 ，planko 我没有记 planko。那这个床呢叫做 little 记住了 ，tio estas little yes， 看 tio estas tio estas 我不知道什么东西呢是墙壁墙啊墙壁是 muro， 嗯是 muro tio estas muro muro 老鼠 muro 老鼠不知道。叫做 Tio Estas 不知道老鼠老鼠怎么说话 Muso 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 叫做老鼠那如果 Tio Estas Muso Muso 是老鼠 Muso Muso 如果加帽子叫做苍蝇对啊苍蝇啊苍蝇然后Muso 是苍蝇啊 ，Muso Muso 是老鼠 ，Muso So So Muso。哦，你的电脑花鼠。Compu 对。也叫做 Muso。哦 ，Ankaŭ tio estas Muso。也是 Ankaŭ。哦，鼠标 tio estas Muso。鼠标。Ankaŭ也。Tio estas plumo. Ankaŭ tio estas. Ankaŭ tio estas plumo 羽毛. Tio estas plumo. 羽毛叫做. Tio estas fructo. 苹果是水果. Ankaŭ ankaŭ tio estas fructo. Yes. Ankaŭ tio estas fructo. Tio.是否 ？So tio estas porto? Yes, tio estas porto. 要回答 Yes or No. So tio estas porto? Yes. So tio estas automobilo? Yes, tio estas automobilo. Mobilo. So tio estas arbo?
Yes, tiu estas arbo. Xiao, ni ge hui dang ma? Shenme? Zhang qi wen xiao hui dang. Netiano. Netiano, mi estas netrano. Yes, tiu estas arbo. Ĉu li estas dun aro ardo? Yes, li estas Leonardo. Ĉu Leonardo estas homo? Yes, li estas homo. Leonardo 就是这个尼亚纳多。对，明星，Leonardo。Leonardo。Leonardo。Ĉu ŝi estas Maria? Yes, she estas. 我不知道怎么翻译翻译呢。Maria， 玛利亚。他那加 L 不知道什么分。就叫美林就好了。就美林，阿克托米诺 ，Yes。Ĉu Maria estas阿克托米诺？Yes, she estas aktorino. 然后否定的话，我们就用 ne. Ne. Ĉu tio estas ĉevalo? Ne, tio ne estas ĉevalo, sed hundo. Ne, 放在 estas 的前面了。它不是马，而是。狗是狗，而是嗯。Ĉu tio estas oranĝo? Ne. Tio ne estas oranĝo, sed pomo. 这不是，是什么？是苹果。Ĉu tio estas skatolo? Ne, tio ne estas skatolo, sed ŝranko. Ŝranko 就是ŝranko, 橱柜。Bone. Ĉu li estas lernanto? Dica kapitro? Ne, li ne estas Leonardo.Said Harrisford. 通常这个外国人哦，他们的 second name 就是会放姓，可是我们的等一下，我们的姓，我们的姓，等一下。这个姓哈，通常，会学那个外国人，姓用大写比较容易区别。通常那个姓名的姓我们会大写，外国人他们都搞不清楚姓到底是什么。外国人的姓是放在后面的，名字在前面，姓在后面。中国人的名在前面，名在后面。像我的名字叫做陈，我的名字就会这样。Tu estas li. Certo, ha.
可是中国人不习惯这样逗号。是。我们就把那个姓名最好是用大写的，让他们就知道这个是姓，然后名对，消息。名是用消息的，然后如果这个名，比方说，说马正奇，马 ，yes， 马正奇，可是这个读音很奇怪，对不对？奇。红旗 flag， flag， 旗的世界读音怎么念？红旗的旗，旗，旗帜的旗，世界叫 flag， 哎，就 flag 吧。战呢？占领的占，霸占的占、嗯。对，可是世界的音战。这样对吗？什么东西、啊、这用世界语发音。哦，世界语发音战旗、嗯、对不对？不对吧，不对、啊、那你觉得战旗怎么出发呢？啊，战战战，但还没有，谁也没有这个对音。对，我不用世界语发音。那啊，那个不好吧，是音吗？战旗，那个战了，战旗可以。马马战旗，对，这样子的话，人家可以吧？嗯，对，那人家就你的世界名叫做马。对。嗯嗯嗯嗯，这样子的话，人都比较爱你，这样子哦。他们就会念我们的名字，所以中国话你们就是用自己的名字，中国话代表自己的名字。我们说米歇尔，米歇尔杨，Kyo 是问职业，这个是巩俐，她是一个女演员，然后现在是 SS， 过去是，比方说我过去的话 SDS 是过去、yes. 现在就不是了。对，好，那我们继续啊。这个是 Samsung、嗯、Samsung 是 QSSDQSSD V QSSV Samsung 不知道他是谁，所以你就列上你那都的 chapter 那第那三的有那都写的 Harrison Ford， Harrison Ford 就 Harrison 那啥斧头头斧头头那啥斧头头是 home。Yes.
Ediano, unu, ĉu fumo estas puto? Ĉu pomo estas frukto? Ĉu pomo estas frukto? Ĉu libro estas frukto? Ediano. Uno. Ĉu vi? Yes, yes. Ĉu vi parolas al mi? Yes, Ediano. Oh, bone, bone. Ĉu pomo estas frukto? La respondo estas yes or nay. Respondo. Ĉu libro estas floro? Yes or nay. Ĉu rozo estas pesto? Rozo. Zo. Suppose don chuzo zo. Eh? Simeon estas fructo. Estas homo. Chu chevalo estas opto. 陈老师，就是那个每个人自问自答是吧？你要回答，对，要回答。好，重新来过哈。进来。Ĉu pomo estas frukto? Yes. Pomo estas frukto. Yes. Ĉu libro estas floro? Ne. Libro estas objekto. Ne, sed libro estas objekto. Ĉu rozo estas pesto? Ne. Rozo estas floro. Yes. Ĉu simio estas frukto? Ne, simio estas pesto. Simio. Simio, yes, yes. Ĉu krajono estas homo? Ne, krajono estas objekto. Yes. Ĉu ĉevalo estas objekto? Ne, ĉevalo estas pesto. Ĉu kato estas pesto? Yes. Kato estas pesto. Ĉu plumo estas floro? Ne, plumo estas sekrepejo, sekrepejo. Ĉu vi estas homo? Yes, vi estas homo. Dankon. Dankon. La nombroj. Uno, du, tri, kvar, kvin, ses, sep, ok, naŭ, dek. Ĉi ĉiama, ding, ĉaso, nulo. Nulo. Uno. Unu. Du. Tri. Tri. Kvar. Kvin. Kvin, ses. Ses, sep. Sep, ok, naŭ. Dek. Mia telefono numero esas. 好，注意听啊！我现在讲我的。OK OK。Numero estas. OK OK ses. Yotis. OK OK ses. Plus.不是 ,OK,OK, 谢谢。嗯的。谁 ,BS, 谁难懂那别人啊是那种。Uno, no.OK, ses, kvin, naŭ, unu, naŭ,
Io adesso via telefono, non vedo. Ci siamo. Lì, c'ho di osso. Tu di qua. Ma che ho questo? Mundo uno now. Ok, ses Kevin. Mundo uno now. Ben. Ben. Table of numero. Yes. Estas a. Plus, mia telephone number, mia propia telephone number. Yes. Mia propia telephone number is das plus access. Yes. Kai da. Now. Now. Two, three. Three. Yes. Kai kvar kvar du. Kvar du. Kvar kvar du. Kvar kvar du. Kvar. Ne. Kvar kvar du. Kvar du. Yes. Kai six three kvin. Six three kvin. Yes. Tio, estas mia telefon numero. Ah, yes. Thank you. Kio 就是指人。Kio 是指职业。Kie 是指什么地方。Kie esas la rojo. La rojo esas en la vaso.嗯，就是指在什么地方里面。啊，对，我有。嗯。Qué es la fundo? La fundo es en la automóvil. 嗯。说就是在什么之上啊？哇，已经八点四十，那我们今天就上这边了啊。La carta está sur la punta. 等一下，我们拍一下照好吗？那拍一下照，来大家看一下旁边哪一张？啊，当空句子。当空，啄木鸟要去。Yes, 句子。句子。句子。